Anŭn mơ̆ng anai bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơčĕ gơmơi hrơi anai lĕ jing hrơi gơmơi čŏk ngui ayŏng adơi ƀut ƀat plơi pla gơmơi dŏ čar Thái Lan anai. Yua anŭn hrơi anai gơmơi hmâo mông ôh yua đĭ mă anih sem. Yua anŭn hrơi anai lĕ jing gơmơi quay mơthơr abih bang ayŏng adơi ƀuh kơ tơlơi hơdip ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ bruă ngă. Đa lu, lu tơpul mơnuih yơh ta ƀuh ayŏng adơi ah. Tơlơi hmâo bưp hơnai lĕ ih lĕ wa yơh. Anŭn gah ta nao bưp ayŏng adơi ta pơtih anŭn lĕ nă tơkơn ta pơmĭn kơ ngă. Anŭn lĕ tui ih ră ruai anŭn kâo kiăng tlaih čun kơ tơlơi anai biă. Ta ƀu kiăng đaŏ tui tui anih anăp kơ kông ngă, kơnuk kơna Yuan rơmă ta yơh. Pơdjai ta. Yua anŭn met wa ah, ih mơ̆ anai yơh kơ tơlơi pơmơtu anai, tơpul ih ngă sang. Sang ih ngă leh leh, hiư̆m pă ih kiăng dŏ kơmeh dŏ ti anŏ ih tơm. Anŭn lah. Krŭ dŏ hmâo phara lĕ mơ̆. Bruă ta mơ̆ng anai yơh, ih tui krŭ, ih tui dah, ih tui ngă. Tui ih kiăng bruă ti čar ih krŭ kơ kiăng dŏ. Krŭ lĕ lăng, anai yơh. Anŭn ta kiăng thâo pơmĭn ƀuh klă abih bang tơlơi hiăp anai. Anai ñu tơlơi hiăp anai, anai kơ tơlơi ta ƀuh anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ pơmĭn ñu ôh hiăp. Tơlơi pơmĭn cộng sản tăm yơh. Anŭn kơ tơlơi ta ƀuh. Snăn lah, jing, yua lĕ hĕ lĕ wa ñu. Tơlơi blŭ anŭn lĕ, jing, tui si tơlơi tŭ ksiêm. Yua tơlơi blŭ tŭ dưn anŭn, tơlơi blŭ jing tơlơi blŭ cộng sản kơ yơh anai. Si kâo pia tơlơi blŭ cộng sản. Pi ih laĭ, ih dŏ ti Việt Nam, ih krŭ yơh mơ̆. Jing, pi ih lŏ laĭ mơ̆, tơdah dŏ Việt Nam djai, mơ̆ng ti dŏ ih đuaĭ yơh mơ̆. Ƀơi lĕ ih đuaĭ, ih rai tơ̆ng ih rai, ih rai pơ ala čar Thái Lan, ƀôdah ih nao pơ čar Campuchia, ti anŏ ih nao. Ƀiădah lĕ, ih laĭ lĕ, dŏ tơlơi krŭ anŭn lĕ jing si ngă, krŭ anŭn lĕ mơ̆ tui ôh ai, lui hlơi la nao truh ti ala čar Mi ti kâo. Kâo ngă anai. Ñu laĭ. Ƀiădah, ƀiă lĕ truh ti Mi si ngă. Sa anai prăk sang, dua anai prăk êdeh, prăk lu mta anŭn. Sĭt mơ̆ dêh, lŏ ƀing krŭ mơ̆ dêh. Kâo đaŏ. Wơr čih yơh. Lui yơh, wơr yơh. Hmâo mơnuih nhắn tin tui anai. Dŏ, kâo laĭ 800 čô Mi, anŭn Amêrik nhắn lĕ hồ sơ phung mơnuih dih đăp. Ti ala čar Thái Lan dih tơm dŏ. Dŏ, rup dŏ hia anŭn, rup ih lăk dua ană, ih ƀu ơi mŭt mơ̆. Wơr yơh, anai ñu laĭ, tlaih yơh, wơr yơh, tơ ih kơ hmei anai, phung Việt Nam lah. Ih ƀuh yơh, kâo ih mŭt snăk kâo đăm lui yơh lah. Si tơlơi ñu čang laĭ anŭn ih ñu. Tơ ih lui hmei yơh, tơ ih mơ̆ lŏ anŭn ôh truh tơ dih. Jing ñu ƀuh leh. Ƀuh leh jing. Anai. Jing tơlơi anŭn ñu laĭ ñu rai dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam Yuan čang dih, yơh mơ̆ wa ñu. Yơh. Truh ti ala čar Campuchia ñu krŭ ñu laĭ. Yua yơh ngă, an toàn leh mơ̆, UN bảo vệ leh, mơ̆ lŏ ôh, wơr leh. Ñu rai dơ̆ng ala čar Việt Nam truh ti Thái Lan, ăt ñu krŭ mơ̆ ñu laĭ. Tơdah truh tơ anai tăm ñĕt ñu phung dơ̆ng nao, tlŏk ih drao. Lui Yuan djai. Kơnơ̆ng drơi đuč Yuan mơ̆ thŏng djai, ih ƀuh. Jih tơlơi anŭn anŭn, guah anai lŏ mơ̆ mơ̆, mơ̆ng nao kơ Mi dih kâo ngă ñu laĭ, tơ anai mơ̆ tui ôh, nguy hiểm. Ñu ta ai lui, ai lui, ta kơ tlaih jih mơtam. Ƀiă drơi dêh, mơ̆ guôn ti Mi, mơ̆ guôn ti Prăng, kăn guôn ti Thái Lan lĕ mơ̆ drơi ngă yơh. Lah. Yơh yơh, lĕ ayŏng adơi anŭn lu mơ̆ ủng hộ drơi. Yua yơh ngă drơi ngă, yua drơi, ñu pia drơi ngă dŏ. Sĕ si Yuan laĭ vũ lực anai dih ôh hŏ. Drơi dŏ čĭk čăm mơ̆ ôh drơi hưn dah. Dŏ tơlơi cộng sản. Tơjuă djuai ana drơi. Cộng sản ƀing djai drơi. Anăm sĕ si mrâo anai ti klah ƀun dŏ, ƀun čuai. Ama dŏ ih kuñ ƀun dah anŭn tăm ih. Ih thâo mơ̆? Ñu dram hrơi mrơi, 11 mông ih hrơi dơ̆ng. Ñu dram ñu čang ƀing kơ poh kŏ hŏ tơng dŏ ih lan anŭn tăm ih brơi čang kŏ djai ñu, ñu čang. Brơi kơ mơ̆ tui ôh ih dêh kơ ăp ih kơ trŏ. Snăn jing kơ mơ̆ mơ̆ anŭn ôh ai. Tloh dŏ rŏt jơ̆ng anai, găn anai, găn khơ̆ anai, găn gŏt anai. Tloh. Ui, mơnuih kơ rah mai tăm. Snăn hă tui si ngă. Kinh cuối anai, ti tuần anai, lŏn ƀun dah anai. Ñu juă ih hlâo leh, thậm chí mơ̆ wơ̆t kơ đe kơ anai. Anai anai, ñu juă. Ñu juă mă hĭn, mă hĭn dŏ ih kuñ ƀun dah, čih ĭt kơ UN anai dŏ tơlơi juă. Snăn mơ̆ ih tơlơi truh kơ anai kơ anai. Jing. Si ngă, ñu khơ̆ hŏ dŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn jing, kơ ƀuh čar gum rama wa jing Việt Nam. Ñu laĭ drơi Fulro ai, ñu laĭ drơi khủng bố, di ñu jing khủng bố, di ñu jing ƀai yơh mơ̆. Anai, sĕ snăn. Snăn kơ jih tơlơi anŭn. Snăn djuai ana drơi jing. Truh ti Mi ngă ñu laĭ. Ƀơi anai mơ̆ tui ôh, huĭ, djai. Ƀing kâo gơ̆ msĕ mơ̆ kâo gơ̆, kâo hưn ih wa ñu. Khua Phêrô kâo gơ̆ ñu laĭ. Ih kuñ ñu laĭ, ih Phêr. Wơ̆t mtâo kơ mă ƀua anai. Ih Khương MC, dŏ ƀuôn Niê Sah. Ƀuôn Ai Sơdră. Phŏ Phêrô anŭn ñu laĭ. Phŏ ñu. Phŏ ñu. Či kơ mơ̆ phŏ kơ leh brô anai lĕ kơ phŏ ih. Anai. Ih ƀuh yơh, ƀơ mă hin gơ̆ lĕ ih kuñ ƀuôn dăp gơ̆ ăt FULRO mơ̆. FULRO mơ̆. Či thâo FULRO năm 92 gơ̆ kiăng gơ̆ ƀơ FULRO năm 75 lŏ ƀuh FULRO, ƀơ lĕ năm 92 FULRO nao čar Mi. Ih kuñ mrâo kiăng, kâo gơ̆ mrâo kiăng, ăt FULRO mơ̆ ñu laĭ. Yơh laĭ. Jing ană FULRO gơ̆ kiăng. Ƀơ ih lĕ ăt FULRO mơ̆ ƀuh yơh wa ñu. Mă sơ̆n ăt FULRO mơ̆ lu drơi jih jang kơ drơi FULRO ai ñu laĭ. Ih ƀuh yơh ană snăn lah. Yua kơ lĕ anŭn đa ñu mă lĕ pơmĭn kơ ñu anai yơh. Yuan yua ñu cha truyền con nối, em sẽ kơ ñu yơh. Cha truyền con nối ñu mă ñu lĕ, djai ama, đih ană, đih ană mă čô anai yơh. Anŭn ñu, anŭn ñu. Lĕ mĭn ñu anŭn ƀuh yơh. Mĭn ñu anŭn. Ană snăn. Yua anŭn anai, abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih, tơlơi hơdră, tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn kơnuk kơna Yuan anŭn lĕ, ñu pơmĭn mă tơlơi pơmĭn ñu anŭn, sat tơlơi ƀai ană ƀuôn sang sat mơsĕ anŭn mơ̆. Ană, ih ƀuh yơh. Jih tơlơi anŭn anŭn. Si ngă jing aduôn ai drơi anai yơh. FULRO jing ƀă mơñul lĕ. Ƀu drơi kơ mă djŏ FULRO drơi čô ană Aê Diê jing ƀuôn Aê Diê drơi dơ̆ng lĕ FULRO ƀuh yơh. Ƀu drơi anŭn djŏ wĕ thŭn gơ̆, mơsĕ si gơ̆ đuaĭ nao FULRO, đuaĭ ƀơ lĕ, dơ̆ng laĭ hŏ FULRO dih. Ƀu anai sĕ ih kuñ gơ̆ anŭn si năm 92 FULRO mơ̆. Lŏ mă bua kơ anai, Khương anai, Khương anai, Van anai, tŏ MC ƀuôn anai sah kơ anai. Ăt lŏ FULRO mơ̆ ñu laĭ, ih ƀĭn anŭn. Thâo ƀĭt ƀu cộng sản jing. Cộng sản jing FULRO. Ñu ngă jhat kơ mục sư ih phô ih ban anai ƀuh yơh, ñu drăm hơi teh. Ñu jing FULRO, ñu jing khủng bố, ih ƀuh yơh. Ñu laĭ drơi, anŭn lah. Ƀu kơ ñu anŭn, ñu juă ih lâo, sĕ tŏn ih lŏn, ñu juă, tŏ ih kuñ ƀuôn dăp. Ñu čang ngă jhat. Ƀiădah ñu mơ̆ ngă kơ ñu ngă kơ ama kơ ƀuh yơh, hrơi mơ̆ ană snăn drơi ƀuh. Snăn wa ñu, tŏ klei anŭn. Drơi ƀuh. Kơnuk kơna klin ngă jhat ƀai kơ drơi mơ̆ng drơi ôh. Yua anŭn ta ƀuh laih hơdră anŭn, ayŏng adơi. Ta ƀuh laih hơdră anŭn abih bang bruă hiư̆m pă. Ta dŏ tih mơ̆t, ƀôdah ta dŏ pơmĭn. Ta dŏ čar ta ñu hmâo đŏng nao ôh Yuan lĕ. Dŏ huĭ yơh, dŏ măt yơh, dŏ lĕ FULRO anai FULRO adih. Lĕ dŏng dŏ kiăng nao ƀai ta kah pơdah bruă. Čang jĕ nao pơdah ôh. Ih ƀu dưi pơdah ƀơi anai, pă rơngiao ih kăn dưi pơdah lĕ lah. Yơh lĕ. Ih dưi ngă bruă anai kah, ih dưi ngă bruă prŏng. Nah. Bruă anai ih ƀu dưi ngă sĭ, ih dưi ngă bruă prŏng. Anŭn lah. Tui kâo ruă ruai kơ lĕ, lŏn hơdip ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ dŏ sang krư̆ Nam Hà dih. Lu ayŏng adơi thâo sang krư̆ Nam Hà dih, tui ayŏng ma Lap anŭn Sao Sư. Ñu dŏ Nam Hà mơ̆ wơ̆t ma Khanh hlâo dih. Ƀing mơi dŏ hlâo dih anŭn, ƀing ñu klĕ hlâo kơ anai tơdơi. Yua anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀuh rơi ta anăm pơčah ôh tơm cán bộ anai, ƀing mluk kơ anai pơčah cán bộ ñu lĕ. Mơi čô pô lah. Ih ƀuh yơh. Ta pơčah ƀuh arăng ƀing Mi rên tăm yơh ñu lĕ, ta dưi pơčah. Kơ anai sĭt lĕ ih tŭ mơsĕ anŭn. Ƀing Mi, ƀing hơđeh anai, ƀing cán bộ kiăng krê ih, ih ƀu dưi pơhiăp lơi, ƀai jai mơnuih Mi tơ̆ng rê. Ih ƀu dưi blŭ ôh. Ih ƀu čŏng blŭ. Čŏng blŭ. Anai ih kăn dưi ngă lơi, sĭt dưi ngă mơnuih prŏng. Ih ƀuh yơh. Tơl anŭn kâo ƀuh ană mơnuih ta tơlơi anai ñu Yuan pia anŭn tham sống sợ chết anai. Hlâo tui ñu djai mơ̆ ñu anŭn. Ƀu dưi ôh. Nah. Ƀuh tơlơi hmâo tơlơi ngă hmâo ôh. Snăn jih klei anŭn drơi ƀuh. Ti ala čar Việt Nam, djŏ ñu huĭ. Si drơi pia djŏ hŏ. Ñu mbĭt hŏng kơnuk kơna klin, msĕ si Yuan klin anŭn ngă dih kơ ñu. Drơi ƀuh anŭn. Ñu djŏ biă. Jing si kâo pia djŏ lĕ ñu huĭ anŭn. Tui djŏ dih. Yua ñu hŏng dŏ ƀơi tơngan arăng. Dŏ ƀơi tơngan arăng, msĕ si ƀăng gai mông, tơ ƀăng gai mông lĕ. Ƀing ñu rai tơ Kur lŏ huĭ dơ̆ng mơ̆n. Rai Thái Lan lŏ huĭ dơ̆ng mơ̆n, kâo ƀuh ka djŏ ôh. Lĕ kơ huĭ huĭ jăn ñu, kơ Malai lŏ huĭ mơnuih mơkăn kơ lĕ. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn tơ Mi tơ dơ̆ng lŏ huĭ mơ̆n. Huĭ mơ̆n. Huĭ mơ̆n David. David klĕ sư. Lŏ huĭ dơ̆ng mơ̆n. Tơlơi đaŏ ñu anŭn, wơ̆t tơlơi đaŏ ñu kăn hmâo, wơ̆t tơlơi kơnang kơđi čar kăn hmâo. Anŭn ñu yua kơ kâo lĕ tơlơi đaŏ. Ih tơlơi đaŏ ih mĭn ih dih hmâo sĭt tơm đaŏ ih. Kơ đing jing. Ƀu hmâo sĭt ôh ih dih anai, kâo đaŏ lông lăng đôč. Nah. Anŭn ñu huĭ kơ ih dih, ñu huĭ, thâo ñu đing kơ ih dih. Pơ tơlơi bruă kơđi čar kăn kai mơ̆n. Mơ̆n ñu kâo ƀu glĕ, ƀu dưi glĕ ngui, jing ƀu hmâo thành công ôh bruă ñu ngă jing. Tơdah ñu mĭn sĭt hlâo tơ kiăng bruă kâo ñu ƀu huĭ ôh. Ñu ƀu huĭ ta. Anŭn, yua ñu đing jing, wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t kơđi čar, ñu kăn hmâo tơlơi kơnang. Ñu anŭn nao dŏ, nao pơjing, dŏ pơjing, ngă jing mơ̆n ñu. Nah, snăn. Ƀing sĕ si drơi anai hŏ, dah kơ drơi ƀuh anŭn tui si ñu laĭ anai hŏ. Drơi tơ jing roh hŏng Yuan klin yơh, tui si kâo ih jih jang drơi mơ̆n anai. Mơ̆ lŏ tui yơh, drơi wĭt anŭn ba kơđeh kơ Yuan klin anai kơ ba ñu kơčŏk kơđeh. Ƀiădah lĕ drơi thâo tơ anŭn, drơi ƀu huĭ ôh, ƀu jing ñu kơtư̆ juă drơi. Ñu ngă kơ drơi anai sĕ kâo mơnuih kâo blŭ lăm mơ̆ kơ pô ƀan. Drơi anai kâo lŏ ñăk mơ̆, gih kâo lŏ ñăk, gơ̆ dih kâo lŏ ñăk. Si ngă kâo sa lĕ kâo, hơrô ñu laĭ. Ya kâo mơñum mơnuih dih, kâo drăm mơnuih dih, kâo hù dọa mơnuih dih. Lĕ kâo hù dọa anăm ƀuh tơlơi truh djŏ ñu laĭ kơ FULRO anai. Ƀĕ FULRO kăn djŏ lĕ mơ̆, FULRO ñu laĭ khủng bố anŭn drơi laĭ djŏ. Ƀiădah FULRO mơ̆ djŏ khủng bố FULRO. FULRO năm nah ñu ƀơ pưk ƀơ sang dih. Ñu năm nah FULRO ƀơ lĕ, ƀuh yơh. Nah, snăn. Snăn jih klĕ anŭn, bruă ñu blŭ, bruă ñu ngă anŭn. Jing. Ñu tuh tơlơi soh pô, pô dih FULRO kăn pô thâo lĕ, kru jăm FULRO kăn ƀuh lĕ đơi kâo. Snăn, kâo jing FULRO, anŭn. Snăn tơlơi kâo ƀuh anŭn FULRO phŭn dô anŭn kơ ta khăn Đêga dih. Drei mâo khăn, lĕ mâo khăn, ñu ăt mâo khăn cộng sản. Ƀiădah FULRO anŭn mơ̆ng tơpă thŭn 1975 truh kơ thŭn 1992 anŭn, 83 anŭn, giải tán anŭn pia. Dih leh. Yơh. Anai hĭn anŭn msĕ si đơ phung đuaĭ hrơi ƀơi Thái Lan, ƀơi Thái Lan, Mi đa số pia liên quan về tôn giáo, về nhân quyền. Nhưng mà anŭn ñu lĕ FULRO, ñu ngă FULRO, ñu dah ñu mă tơlơi soh drei, čang brơi quốc tế, ñu lĕ čang drei ngă FULRO, drei soh kơ dră ñu. Nhưng mà ñu anŭn mă lŏn ala drei. Mơ̆ng Hà Nội dih, mơ̆ng miền Bắc dih, ñu rai trŭn mơ̆ng anai, yua drei mă lŏn ala ñu. Yua mơ̆. Laih anŭn kơ snăn mơ̆ ƀuôn sang msĕ si ñu lĕ tơ nao kơ Canada nao Mi kơ ngă. Msĕ si lŏm dŭm hră Aê Diê ñu lĕ si lĕ. Drei dlăng kơ ană kyâo, dlăng boh ñu, dlăng boh ñu, dlăng ană ñu. Ñu ƀu boh ôh, kơ nao dih ñu kĭn boh mơ̆n, kĭn ngă mơ̆n. Ƀu ngă sa ƀiă dua anŭn. Ñu nao, ñu rai mơ̆ng Việt Nam truh ƀơi anai yua tơpă ayŏng adơi hŏ. Ñu lĕ yua tơlơi đaŏ, yua arăng mă lŏn ala. Ƀiădah truh ƀơi dih lĕ anŭn. Arăng pia anŭn, ñu mâo tlaih nao tŭ dih lĕ, ñu mâo đăp nao, ñu mâo tơlơi truh lŏn ala ôh. Ñu lĕ ñu truh dih lĕ ñu čang wĭt lŏ. Khă ñu wĭt hĕ, arăng pia Việt Nam ñu pia ñu dua. Êlâo ñu pia vượt biên. Ñu anŭn, anai ñu pia trốn vượt biên, pia chống nhân dân, chống nhà nước ñu lĕ. Snăn ăt mâo tŏ, jih jang tŏ jih jang. Ăt djai mơ̆n drei. Jăk hĭn tơlơi djai drei anai, jing mơ̆ng noh sĭt tơlơi djai mơ̆ng noh. Tơlơi djai drei, drei săn săn anai kơ lŏn ala drei, msĕ si Cộng sản Việt Nam lĕ kơ mdih anŭn lăm Facebook kơ đăng anai, ƀing ih, ñu ƀing cụm từ anai, ƀing Đào Minh Tiến anai. Ñu lĕ ŏng phó tổng thống, ŏng ai khua čuh, mơtam ñu lĕ čuh dih. Kâo lĕ ŏng thâo čuh boh dih anai, kâo lĕ. Ŏng ƀing ih mă lŏn ala mơi mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình ñu truh ƀơi anai sĭt mă. Ñu lĕ tơ anŏ mơi dăp lŏn ala, mơi dăp lŏn ala, mơi ñu lĕ, snăn ñu lĕ. Snăn phung cộng sản ñu lĕ lĕ, msĕ si mục sư Nguyễn Công Chính ñu lĕ, ñu klĕ blŭ ñu, ñu lĕ lĕ dih, hai dih. Snăn ñu blŭ. Anŭn ƀuôn sang drei lĕ nao tơ dih kơ krŭ ngă dih ngă ƀu ngă ôh. Hĭn čai truh dih ƀuh đô la. Wơr reh. Snăn, tơlơi kơ arăng lĕ, tơlơi kơ mă bruă tơ ƀơi anai msĕ si tơlơi kơ arăng ngă đa lĕ anŭn Biển Đông, Biển Tây anŭn hŏ, đa tin tức anŭn. Ñu ngă, tơdah drei ăt ngă Biển Đông, Biển Tây mơ̆n. Hlơi pô krŭ. Hlơi pô hưn dah tơlơi arăng pia anŭn msĕ si Yuăn lĕ anŭn đấu tranh. Hlơi pô đấu tranh. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi mơi anai, mơi jing mơi anai msĕ si ƀiă ƀiă anŭn đấu tranh. Đa mơ̆ng mơ̆ng anai đấu tranh msĕ si arăng pia anŭn thêm thêm đấu tranh mơi msĕ si đa anŭn trực tiếp, blŭ trực tiếp mơi blŭ anai. Mơ̆ng mơ̆ng djŏ msĕ si arăng pia anŭn mă tơlơi blŭ, čih mă, čih piă mă ôh. Tơlơi ƀuh drei dlăng Cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ drei, ñu mă lŏn ala drei, ñu lĕ FULRO drei anŭn, khăn Đêga ƀu đŭn đă, ñu tiŏ mơčih čih leh, ƀu mă sôk đĭ pơ Mi, pơ Canada. Leh mơ̆ng thŭn 1972, 73 anŭn giải tán leh, mâo chấp nhận ôh, tơ anŏ Campuchia. Sat phao, sat kơtang leh. Anai ñu lĕ, anai anŭn ñu, mơi đăp Đêga drei đaŏ. Ñu ƀu dưi ngă ôh, đaŏ ñu soh ti hlăm quốc tế ñu lĕ drei FULRO. Anai drei FULRO mơ̆n dŏ djă phao kơtuang, anai drei djă phao kơtuang hă. Nhưng mà drei có quyền ur drei biểu tình hă, ñu áp dụng luật 331 ñu lĕ, nhưng mà quyền nhân dân ñu chủ đi biểu tình ñu lĕ soh anŭn mă kơ drei. Ƀu mâo ñu áp dụng. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn anai, bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang anai, ƀiă mông mơi pơdah, pơdah kơ ruă wê hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta abih bang tơlơi brơ̆t kơ̆t ta bruă ta ngă ta anăp đing ôh. Wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă lŏn čar. Hlơi pô ñu đing kơ bruă lŏn čar, jing ñu đing mơ̆n kơ tơlơi ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Yua dah ƀơi lŏn ala anai ñu hmâo yang sat sĭt, leh dơ̆ng ñu hmâo lŏn ala sĭt, leh dơ̆ng ñu hmâo Ơi Adai ñu sĭt, ñu hmâo črăn, ñu hmâo tlâo sĭt, sĭt sel. Anăm lĕ ôh yang sat ƀu hmâo sĭt ôh, hmâo. Ñu hmâo yang sat, ñu hmâo sĭt. Lŏn ala ñu hmâo sĭt. Lŏn čar ta hmâo sĭt, ta ƀu djơ̆ hĭ sua lŏn čar Trung Quốc, ƀôdah ta mă lŏn čar Việt Minh, ƀôdah ta gŏ lŏn čar Mi ôh. Ta lĕ lŏn čar ta pô. Yua anŭn ta rơkâo hăng tơlơi kơkâo, wơ̆t djai wơ̆t hơdip, ta ƀu thâo kơnăn anŭn nao hăng tơlơi tơpă. Tơlơi djai, ta ƀu djơ̆ djai plĕ, djai plĕ ta yua dah anăn ta lĕ hmâo Ơi Adai. Wơ̆t ƀu hmâo đaŏ kơ mơ̆n ăn djai ñu, ñu hmâo mrô mông ñu mơ̆n. Yua anŭn mơi krŭ tơlơi pơkơdơ̆ng anŭn lĕ, mơi ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng hăng Yuan, ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng hăng Mi Prăng ôh, mơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi pô gêh găl, pô hlơi đi sua lŏn mơi. Ƀu djơ̆ ôh mơi hil kơ Yuan mơneč kơ Yuan, mơi hil kơ Yuan brưh mơhiăh ñu mă gŏ anŭn ƀu hil. Mơi ƀu hil kơ tơlơi mơnuih kơ ñu, mơi hil kơ bruă ñu ngă anŭn ƀă. Yua lĕ lu kơ ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ta đa. Đa ƀu kiăng hrăm ôh tơlơi Yuan. Kâo mơ̆n wai lu wơ̆t. Kơ̆t kiăng hrăm tơlơi Yuan, ta năng hrăm tơlơi arăng yơh. Anŭn kâo lĕ ih lĕ ta lĕ ƀu kiăng hrăm tơlơi Yuan, ƀu Yuan ñu mă lŏn ta, ñu ta thâo blah. Kâo lĕ ƀu kuih lah. Ih čang blah Yuan, ih phải thâo Yuan, ih thâo tơlơi Yuan. Ta anai mă kuih mơ̆ tui, ih kiăng mă kuih. Ih rŭk lŏn kuih kơ mă kuih. Pơ ih mă rŭk kuih, ih anai, ih kiăng mă kuih, ih rŭk lŏn dlông kơ mă kuih mơ̆ tui. Kiăng mă ih mông, ih tui mŭt, ih mông. Anŭn kơ. Ih thâo Yuan, ih hai Yuan, ih mă Yuan, sĕ si ñu, ih mă yơh mă ñu. Mă yơh. Ih mă čang hriăm, ih mă lŭk yơh. Ih mă thâo mă ñu ôh. Thâo lah. Anŭn yơh. Tơlơi kơ, tơlơi Yuan, ñu ră lĕ tơlơi đe ƀu čă tơlơi Yuan. Tơdah mơ̆ lĕ msĕ si tiếng Anh ñu pia anŭn, ñu phổ thông, ñu phổ biến hă anŭn. Yuan pia lĕ tiếng Việt là phổ biến nhất. Tơdah blŭ tơlơi Jrai tơdah anŭn, tŭm čô mơ̆. Tơdah blŭ tơlơi đe tơdah tŭm čô mơ̆. Tơdah tơdah blŭ tơlơi Anh anŭn tŭm čô mơ̆. Anŭn, tơlơi Anh tơdah ta thâo tơlơi Anh, blŭ tơlơi Anh, thâo tơlơi Yuan, tơlơi Yuan ñu phổ biến. Tơlơi Jrai tơdah anŭn, ƀiă ƀiă mơ̆, ih lăng lĕ, tơlơi mơ̆ blŭ hăng tơlơi Jrai anai, Yuan ƀu lăng, tơlơi mơ̆ sĕ si ră pia anŭn, mơnuih lăng mơ̆ blŭ đeo. Tơdah ƀing tong tin ƀing tong ƀuh blŭ tơlơi Yuan, arăng lăng mă ai, mơ̆ samơ̆ arăng lăng anŭn tŭm. Sa pô đa. 2000, 3000, 50.000. Samơ̆ ƀôn sang ayŏng adơi kơ yua dah mơ̆ ƀah tơlơi Yuan, tơdah mơ̆ ƀah tơlơi Yuan, mơ̆ čang blŭ tơlơi Yuan, čang tơlơi Yuan, mơ̆ mơ̆ tơlơi anai. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ ƀing cộng sản Việt Nam mơ̆ sĕ si, anăk Đêga drei mă ngă bruă ñu mơ̆ mơ̆ ƀiădah ƀiă đôč ka mơ̆ năng ôh, ka mơ̆ čang ƀu jih jang mơ̆ ôh. Yua anŭn mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang kơ tơlơi mơ̆ pơhiăp anai lĕ ruă ruê, kiăng ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ mă bruă anai lĕ pơdah kơ ană mơthưr kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ƀu djơ̆ mơ̆ ngă kông lian kơ Yuan ôh, mơ̆ ruă ruê ngă kông či lian kơ ană ƀôn sang ta hlơi pô ñu ngă bruă asâo Yuan. Brơi thâo krăn kơ bruă ñu. Leh dơ̆ng brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo krăn kơ lŏn čar ta hmâo sĭt. Anŭn thâo kơtŭn đuaĭ hĭ mơ̆ng Yuan. Anŭn kơ ta kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ta gum gôp. Ră anai ƀôn sang ta đa dŏ pơ čư̆, đa dŏ pơ ia, đa dŏ čar Mi lĕ lu pơkă pô. Yua anŭn mơ̆ pơhiăp lĕ kiăng abih bang mĕt wa ayŏng adơi khua mơduôn. Kiăng ta hmâo pran jua gum gôp, leh dơ̆ng pơlir bruă. Mơ̆ng anŭn mơ̆ kiăng wơ̆t tơ ih, wơ̆t tơ mơ̆ ayŏng adơi ah. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ đung đĭ ruê lu hloh dơ̆ng, ayŏng adơi ƀôn sang ta hmư̆. Anai ta ƀă anih ta ƀu plơi. Snăn laĭ čăk lu. Yơh, krăp.